Muhterem arkadaşlar, sesimden de anlaşıldığı gibi uzun zamandır geçmeyen bir öksürüğüm var. Kuru bir öksürük. Boğazımı da rahatlatamıyorum. 40 gün oldu neredeyse. Herhangi bir tedbir almadım. Bağışıklığım güçlensin diye ısrarla bekledim. Öncelikle 7 tane, 7-14 olabilir bu. Kabuğunu kendinizin kırdığı badem. Bu toz zencefil, tazesini de kullanabilirsiniz. Bu zerdeçal, balımız var ve limon. Bunları aslında daha önce hazırladım. Bunu önceden yiyeceksiniz ki burada önceden yedim, bitirdim. Şu anda böyle bir şey yok. Balla bademi karıştırarak bir macun da yapabilirsiniz ama bunları yarımşar kaşık, yarımşar tatlı kaşığı zencefil, yarım tatlı kaşığı zerdeçal, 3 kaşık gene tatlı kaşığıyla bal ve üzerine yarım limon suyu ekleyeceğim ve bunu içeceğim. Bunu günde 2 defa yapabiliriz. Allah'ın izniyle çok ısıtıcı gıdalar bunlar. Bal sıcak ıslak, zencefil ve zerdeçal sıcak kuru gıdalar. Badem gene sıcak ıslak gıdalar. Mizaca da çok uygun. Kış hastalıkları için şifa olacak bir şey. Şimdi limonu da sıkıp, tabi sıcak suyla yapıyorum bunu. Bala sıcak su eklenir mi gibi şeyler sorulacaktır. Bunun hiçbir önemi yok. Bal sıcak sudan kolay kolay etkilenmez arkadaşlar. Hatta bal kaynatılır. Kaynatıldıktan sonra da köpüğü alınır ve son derece şifalı bir hale gelir. Daha şifalı hale gelir. Bal kullanırken metal kullanılır mı? Kullanılmaz. Metal kullanılır. Hiçbir mahzuru yoktur. Hatta ahşap kaşık kullanmak bal için aslında patojen barındırması anlamında daha zararlıdır. Şifaya vesile olsun inşallah.